Esei ta e dinámika di e reunion aki, dus ku ta forma e komishon, anto e komishon aki ta pasa riba loke ta e kredensialnan, e dokumentonan ku kada parlamentario mester introdusí òf mihor dicho entregá na parlamento pa asina mustra kiko ta lokual ku e dokumentonan aki ta kumpli kuné, ku bèrdat nan a bo a bin na remarke pa un asiento ku di bèrdat bo a akseptá esaki i ku bo ta kla pa bai hasi e trabou. Dus E ta un reunion reunion normalmente kortiko i despues di esaki mester informá gobernador ku tur esaki a tuma lugá pa bo bai over na e huramentashon pa ofisialmente e ora kada un di e persona aki bira un parlamentario ku ta bai representá nan pueblo den e edifisio aki ku ta Parlamento di Aruba. Bon, mi ta kere lo mas importante ta e profesionalismo ku kada un di e persona aki ta bin kuné i sigur e kurason pa traha pa pueblo. Pasobra e promé bia ku ama drenta Parlamento di Aruba tabata den un situashon igual. E tempu ei ta señor Andy Lee tabata e parlamentario ku a keda i tur e parlamentarionan di avp na 2009 ku a drenta tabata parlamentarionan nobo pero ku kurason na nan lugá. I tur esnan ku tabata e tempu ei, Eddie Briesen, Boshy Wever, Nilo Zwaan, esei tabata e parlamentarionan ku tabata sinta na e otro banda i nos a demostrá di por hasi e trabou manera mester ta tene gobièrnu accountable i e tabata un gobernashon sigur 2009 pa bai 2013 eksitoso i den 2013 nos por a mira kon e gobièrnu ei a haya blessing di pueblo ku 13 asiento. Ke men e E parti nobo den e trabou no ta bisa nada. E kos di mas importante ta usa e konosementu ku bo tin, sea ta abogado bo ta, sea ta maestro di skol, e konosementu ku abo tin, pone bo kurason pa bo pueblo i traha pa e pueblo i lo bo garantisá ku pueblo lo haya lo mihó di lo mihó di lo mihó. Kaya ta papia ku señor Sneek ta bira presidente mañan. Sí, nos den e kaya ta bisa hopi kos, mi ta kere mayan ora ku nos tin loke ta parti di elekshon, ku tur hende ta haya oportunidat di eskohe e persona ku nan kier pa ta presidente, nos lo tin e nòmber ofisial di ken ta bai ta presidente di parlamento. Sigur, na e momento ku bo pone bo mes disponibel komo parlamentario di Aruba, bo tin tur e posibilidatnan ei, sea ku bo ta lider di frakshon, sea bo ta bira presidente di parlamento òf sea bo ta un parlamentario ku ta bai representá bo pueblo bou e nòmber di su frakshon.